Ini teh apa nih, bro? Teh pahit. Teh pahit ya? Teh pahit. Suka teh pahit ya, Dek? Agak. Suka teh pahit ya? Suka ya. Sering minum? Untuk obat ya? Kalau kecap berat. Oh. Untuk panas dalam itu ya. Kita punya suami ya ini ya, kalau demam malaria itu ya bisa kita kasih. Oh, sembuh. Terus ini satu lagi nih apa nih, Bro? Ini yang teh ya. Yang teh. Yang teh sama teh pahit. Doremi depan Wahidin. Depan sekolah Wahidin.哦，不是真笋哦，那个叫咩？什么茶啦？火咖啡啊！哦，你火咖啡咯？啊，香啊！香啊！这个叫火咖啡啦？有啊，有个火咖啡，因为火咖啡里面那个味道。哦，烤地头凉地啦。哦，烤地头凉地，火咖啡咯。嗯，有。哦，地地巴西占波了两地，那么呢火咖啡。你撸嘛罗雷米？罗雷米？火咖啡。火咖啡，火咖啡。 哦，不是真香啊，真真纯啊哦！要煮啊，用哪里买纯卡？无蛋糕纯啊！哈哈哈哈哈！这是什么啦？哈哈，猛走！我哩哪么呢？好咖啡哦！鲁马古鲁派啊！鲁派鲁马古啊！哈？哈哈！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 哈
Ini pegawai KSOP. Oke.